Meng Motivatioun fir Enseignant ze ginn, ma ech hat eng immens léif Léierin an der Spillschoul an ech sinn ëmmer gär an d'Schoul gaang. Dat war esou e positiivt Bild wat ech vun der Schoul hat. Ech sinn ëmmer gär gaangen an ech hu gär mat Kanner geschafft ëmmer. Ech war Cheftaine an den, bei de Scouten an ech mengen ech si Léierin ginn, well ech wollt dat och man, och esou e positiivt Bild vun der Schoul vermëttelen an de Kanner eppes fir d'Liewe matginn. Also ech hunn ni bereit dee Choix gemaach ze hunn an Enseignant ginn ze ginn, well dass ech mécht mer nach haut Spaass, ech ginn elo an e puer Joer pensionéiert an 't ass nach haut nei an innovativ an ech kann alt eppes Neits maachen an ech, nee, et mécht mer einfach nach ëmmer immens vill Spaass. Also et ginn immens, immens vill schéi Momenter. Ee wou mech elo wierklech immens bëssen touchéiert huet elo zum Schluss, dat war, ech hat elo, deen ass ganz nei, virun e puer Wochen hate mer Elteregespréich an ech hat eng Mamm do, wou ech selwer schonn an der Schoul hat. Dat heescht, ech hunn elo déi zweet Generatioun dann do an du huet déi mer gesot, si wier, si kéint sech nach immens gutt un alles erënneren, wat mer gemat hätten an déi zwee Joer, déi se bei mir verbruet hätt, déi wiere wierklech déif an hirem Häerz dran. An dat ass am Fong jo da genee dat, wat ech wollt, d'Leit bëssen erreechen an hinnen eppes matginn. Ech géif elo net soen, net esou e schéine Moment, mee d'Erausfuerderungen oder Saachen, wou wierklech Challengë sinn, dat ass, datt heiansdo huet een als Enseignant, an ech och perséinlech, d'Impressioun, datt net deen néidege Respekt do ass fir de Beruff, datt esou gesot gëtt, ach, déi war an der Primärschoul, dat do ka jiddwereen.